Querido diario. Querido diario. Jaime, bla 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 bla. Querido diario. Jaime no me comió el coño. Querido diario, teño que aprender o que significa chegar ao clímax.